Pada kesimpulan daripada wasiat-wasiat yang sudah kita dengari bersama, secara ringkas mereka itu berwasiat kepada kita-kita semua, annaha, bahwasanya kesimpulan yang harus kita ambil, pertama, ulumun. Kita harus mendapatkan ilmu yang sahih. Sebagaimana kita mendapatakan hadis yang sahih. Karena ilmu yang harus kita dapatakan harus sahih, agar berhubung dengan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ulama-ulama telah berkata, "Al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil bashar." Ilmu yang sahih, ilmu yang benar ialah yang sampai sanadnya itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari karena itu, sanad itu adalah penting. Tanpa sanad, niscaya orang akan berpendapat dengan pikirannya sendiri. Istilah kasarnya, kalau kadada sanad, urang itu kada beguru. Akhirnya inya memaham agama itu dengan kepintaran inya sendiri. Apabila memaham ilmu dengan kepintaran inya sendiri, berarti sama dengan inya memaham Quran dan hadis dengan kepintaran inya sendiri. Apabila sudah memaham agama dengan kepintaran dirinya sendiri, berarti sama inya memaham Al-Quran dan hadis dengan kepintaran inya sendiri. Apabila sudah kaya itu, "Man fassaral Qur'ana bi ra'yih falyatabawwa maq'adahu minan nar," atau kama qala. Barang siapa menafsirkan dan memaham Al-Quran tanpa ada guru, ditafsirkannya dengan sendiri, niscaya dia sama telah meolah wadah inya di dalam neraka. Oleh karena itu, sanad dan ijazah itu penting. Arti kasarnya, beguru itu penting. Innamal ilmu bitta'allum. Ilmu itu didapat dengan belajar. Tentu ada guru. Dan guru tadi dapat ilmunya belajar jua. Tentu ada gurunya. Hingga sampai kepada Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, sederhana sekali bahwa ilmu yang benar itu ilmu yang bisa dipercayai, itu ilmu yang ada tanggung jawabnya, ada jaminannya sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hingga terkenallah ulama-ulama yang menyambung lidahnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mulai daripada sahabat yang empat, kemudian lagi Sayyidina Ali, punya anak Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, terus kepada Ali Zainal Abidin, terus Muhammad Baqir dan seterusnya. Mereka semua mendapat ilmu aban an abin, dari abah mereka, abah mereka dari kai mereka, kai mereka dari datu mereka, hingga sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu bahamburanlah karangan-karangan ulama seperti Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, seperti lagi karangan-karangan ulama-ulama Syekh Ramli, Syekh Ibnu Hajar, Syekh Syarqawi, dan lain-lain sebagainya. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan petunjuk kepada ulama. Terkaranglah kitab seperti Fathul Mu'in, I'anatut Talibin, yang menggabung sepertinya kitab-kitab yang besar. Itu bahasa Arab kitab kuning, gundul botak. Terlahirlah karangan Melayu Sabilal Muhtadin. Sepertinya ini mengumpul kitab-kitab yang besar, yang mungkin waktunya kita kada sawat membaca dan memutolaahinya. Kitab-kitab seperti Syekh Bajuri yang kemudian dibaca di pesantren-pesantren. Tauhid ada kitab, fikih ada kitab, tasawuf ada kitabnya. Yang kitab-kitab itu telah disepakati ulama mu'tamad dan mu'tabar. Kasarnya kada sasat. Nah, itu aja. Maka bubuhan anu nih, pemerintah memutusakan kitab itu, ilmu itu kada sasat. Dikaji oleh urang sampai mereka di pesantren berusaha dengan dua usaha. Satu, maalimakan santri bintangan parukunan, rukun marukun, alim. Tugasnya pesantren, tugasnya guru di pesantren, sama dengan tugas majelis-majelis taklim, yaitu maalimakan santri, maalimakan masyarakat pintangan parukunan. Rukun baudu, rukun mandi wajib. Nang nyata kaya di pesantren baudu dilajari dengan satu, mahapal rukun syarat dan sunatnya, disertai dengan pelajaran prakteknya oleh si guru. Jadi awal inya masuk pesantren, wudunya sudah bujur. Kaitu jua sembahyangnya. Nah, kecuali mandi wajib tu nang nyata babinian, karena batamu datang matahari. Ya kan? Datang bulan. Amun lalakian mandi wajib itu jarang. Paling gancang bamimpi atau mangocok. Kada mungkin lalakian men. Kada mungkin. Nang nyata babinian. Dilajari oleh si guru rukun mandi wajib. Imbah itu dipraktekakan pulang nang kubui kapala tiga, kanan tiga, kiri tiga, jar urang mandi sembilan. Guru nang malajari. Kada usah dipadahakan dulu dalilnya. Kada usah dipadahakan di mana kitabnya, kada usah. Tapi si guru ini telah mendapat dasar hukum dari kitab. Sehingga praktek si santri telah bujur. Ditambah nang tangalih sedikit, praktek wudu gampang, praktek sembahyang gampang, praktek mandi wajib gampang, praktek tayamum gampang. Melajari tajwid tangalih, tapanjang waktu sedikit. Mun melajari baudu mungkin sehari tuntung. Ayu ja. Tinggal melihati dan maawasi ja lagi nang si santri tadi bujur kada baudunya. Cuma mun tajwid, nah, kada kawa nang sebulan dua. Membujurakan bibir lawan ilat. J, J, Z, J, Z, J. Paksa bagana. Dan guru tajwid parlu sobar. Karena kada kawa satumat. Berapa bulan, lihati normalnya. Iya kah? Mulai tamat SD, bisa tajwid. Mulai huruf dulu dilajari. Hanyar belajar akan hukum huruf aja dulu. Huruf nang disambati alif, ba, ta, ini kada tahu dihukum lagi. Pokoknya huruf aja dulu. Sampai paseh. Hanyar belajar hukum. Hanyar panjang handap. Nang panjang jangan dihandapi, nang handap jangan dipanjangakan. Babahaya. Mbah dilaknat Quran kena. Nang harusnya panjang tah. وذلك جزاء الظالمين. Jasa panjang inya handapi. Dibaliknya pulang. Munggat. ذلك جزاء الظالمين. Kena aja dulu melajari nun mati itu jangan ada ha di ujungnya. Karena manggah sidin kasihan. وذلك جزاء الظالمين. Nah, sifatnya nun ada ha dada. Kena aja dulu. Yang penting dulu hanjak panjang. Ikhfa, idhar, idgham, iqlab. Bisa sudah. Tauhid, hafalan aja dulu. Kitabnya biar Malayu atau Latin sama sekali nang dikarang oleh guru pesantren itu. Nang penting inya la ilaha illallah menguasai, Muhammadur Rasulullah menguasai. Kada usah di mana kitabnya, kada usah dipadahakan dulu. Tuntung sudah beberapa perukunan dibuka. Nah, ini tambahan pesantren, mangaji ilmu alat. Amun di kampung kada kawa mangaji ilmu alat kaya majelis taklim nih nang tuha-tuha, paala paala palu kapala ngilu, jadi kada kawa. Lain, ini babnya perukunan aja. Nah, ini babnya napa? Asal tahu wudu, mandi wajib, tauhid, akhlak, sudah. Nah, di pesantren ilmu alat. Ilmu alatnya kaya apa? Lajari nang bahasa Latin aja dulu dasar hukumnya. Jangan melajari ilmu nahu, kitabnya kada babaris. Jadi jar murid, membaca ja kada bisa unda, apalagi memaham. Iya nang lalu ampih bahai. Ngalih, selain ngalih banyak hafalan. Nah, dilajari ja dulu bubuhan pesantren nih. Nahu itu ada kalimat yang terdiri dari isim, fi'il, dan huruf. Oh, iya. Maka kita harus belajar tasrifan dulu, ujar urang wahini sorof. Ujar urang Banjar, saraf tu gigilaan. Nang paala paala paalu fa'ilat fa'ilat fa'ilna. Kalimat ada tiga dalam tasrifan, fa'ala yaf'ilu fa'lan fa'ilun maf'ulun if'ila taf'il maf'ilun maf'ilun mif'alun fu'ila yuf'alu. Apabilanya kada betanwin, fi'il. Apabila betanwin, isim. Nah, itu aja dulu dilajari. Oh, jadi inya bila baris dua, baris dua tu tanwin lah. Isim, isim napa? Isim kada tahu. Tahunya isim dulu. Bilanya kada betanwin, fa'ala, yaf'ilu, if'il, la taf'il, fu'ila, yuf'alu, fi'il. Fi'il napa? Betahun dah jadinya, cuma fi'il. Apa arti fi'il? Gawian. Gawian yang bairing lawan zaman dan masa. Zaman lalu, zaman sekarang, zaman akan datang. Itu kalimat. Dalam bahasa Arab, kalimat zaman lalu ada, zaman sekarang ada, zaman akan datang ada. Ada bahasanya. Ngarannya fi'il madi, fi'il mudhari, fi'il amar. Wah. Nang tuha-tuha dilajari nini. Jar sidin. Bulik sidin. Kada mayu waktunya. Iya kan? Isim tu pang, isim tu kada bemasa. Kadada kisah zaman lalu, zaman sekarang, zaman akan datang. Masjid, nah, isim. Kenapa? Kadada masjid. Kalau memperbuat, telah memperbuat, sekarang memperbuat, akan datang memperbuat, OPL. Nah, dilajari. Jadi si santri nang kucilak-kucilak inya, oh, isim fi'il huruf, huruf isim fi'il, fi'il isim huruf, isim fi'il huruf, fi'il isim huruf. Tiga buting. Oh, nyaman nih jadinya sekolah pesantren nih, nyaman ai gurunya sedikit aja melajari. Lalu kada beban. Ini kada. Bah, inya. Napa? Baik kawin pada sekolah inya. Kenapa, Nak? Ngalih mahapal terus. Beban. Ciptakan di pesantren itu jangan beban. Jangan. Dan ulun kada suah melihat di pesantren itu ada ban. Jangan bebannya. Makan sudah dimasakakan. Ya kalo? Minum sudah diulahakan. Ya kalo? Kada salahnya pulang cariakan tukang tapas. Upah bayar dari santri. Jadi inya terima pakai aja lagi baju. Kenapa? Urang menuntut dihormati. Itu kegampangan. Jadi inya duduk di bawah pohon tu nah. Paala, paala, paalo, sambil bagaru nih. Nah, ini tu ja lagi nya. Iya kalo? Nah, mulai baris. Nyaman aja baris. Baris tu kada keluar dari ampat. Mun kada u, a, i, mati. Nah, tu baris. Hanyar talawas sedikit belajar alamat i'rab. U tu dhammah. Ada selain dhammah tu u, napa? Nah, iya belajar. Nahwu ngarannya. Fathah baris di atas tu a, ada nang baris di atas tu kada a. A, ada. Selain itu, yang kita masyhur mengenal u, a, i, mati, mati, u, a, i. Lawas dulu waktunya. Kena hanyar terakhir belajar nang menyuruh baris tu jadi kaitu. Kenapa? Siapa nyuruh? Hantu. Bisa membaca kitab. Keluarakan kitab nang bebaris. Nang bebaris kitab. Kitabnya nang bebaris. Tadi itu kada ada belajar nang bebaris ada, kada bebaris kada. Undang-undang peraturan aja, kaidah dan aturan. Imbah tu lajar ya nang bebaris. Nah, nang bebaris tu nya lalu kawa ini jadi ini, ini jadi ini. Oh. Ya Allah. Billahi, ba huruf jar, Allah majrur dengan ba, alamatnya apa? Sungai Jingah, ya. Kenapa pendengarnya alamat nyawa di mana? Sungai Jingah nih. Nah, tahu dah nya, oh, kenapa barisnya ke bawah ada ba? Inya belajar karena menyuruh. Menyuruhnya huruf ba, menyuruhnya huruf mim. Nah, lalu tapi bebaris, bebaris. Jadi kada beban inya. Hanyar tuntung nang bebaris lihai, masukakan nang kada bebaris. Lihai pulang, hanyar baca kitab-kitab kuno, mencari dalil kenapa rukun wudu tu anam, kitabnya ada. Kenapa rukun sembahyang tu 13, I'anah misalnya, Bajuri misalnya. Inya lihai dah. Sakali baca tu kena guru bacakan 10 lambar, awaknya miring. Kenapa? Inya lihai. Ini kada. Jadi apa ini nih? Jadi jenang kawan, jadi hantu ini nih. Kenapa barisnya kayak ini? Nah, imbah dah bisa ilmu alat, lalu mengaji kitab kuning. Maka kitab-kitab agama ni pinanya kitab kuning. Jarang nang bebaris. Nang bebaris jua ada, dahanu artinya pulang kadada. Nah, nang baarti jua dahanu bisa luput maarti. Jadi mun ada ilmu alatnya kan nyaman, kada nang sekedar terima masak tuh. Kenapa jadi ini barisnya kaini? Mo, kenapa jadi kaini? Kenapa maknanya kaini? Ini amun terima masak aja bisa aja masakan tuh kada cocok. Anu cara memasaknya lalu luput pemahamnya. Hanyar bila sudah pesantren perukunannya bisa, kitab kuning bisa, berhasil pesantren. Ada kita di majelis nih itu ja akhlak, tauhid, fikih. Nah, Nang asal kada tahu disambahyang, bisa sambahyang. Asal kasihan sambahyang tu badiri batul aja. Sing rukukan. Kada paham. Melelek tu pang sambahyang lah. Melelek ikan. Urang rukuk, umpat jua rukuk, mencerangi pulang. Urang itidal, umpat jua itidal. Pas pajah lampu. Kamana? Yo. Inya tuturutan kasihan kada bisa, tapi barakat badadangar bisa. Nang aneh lagi tuh, mangaji kada bisa, Yasin hafal. Karena tiap minggu umpat Yasinan. Kan barakat lah, padahal nang diuntingnya makanan aja. Umpat malam Jumahat Yasinan, hafal. Suruh aja. Nah, Yasinnya. Ingkuti gin tabalik. Urang kada bisa diingkuti Yasin. Wal, wal, tabalik walai. Rancak sudah nang biasa jar babalik pulang. Ah. Hah? Nah, jadi lalu dari pesantren tadi, inya tahu kenapa rukun wudu tu enam. Kenapa? Di kitabnya. Ini dalilnya. Inya bisa baca kitab kuning. Nah, Datu Kalampayan mengarang kitab. Walaupun alim besar, Malayu sidin buat urang terutama Kalimantan Selatan. Apalagi sudah. Bahkan ada pulang nang melatinakan kah pulang. Nah, artinya bahasa Melayunya ni nah diulah jadi ABCD nih. Jaka makan, makan, kaytu nah. Anu bahasa Arab makan tu kan. Ya Allah, ya namun kada bisa keledai dibacanya keladi. Ya Allah, ini bahasa Arab Melayu. Nah, ditulisakan berarti memang keledai. Kan dimapa lagi sudah? Model kaitu pulang. Hah? Nah, guru Datu Kalampayan ada di atas. Di atas sini pulang ada pulang ke atas. Mereka berhubung dan berhubung. Sidin menulis hukum tu kada utak sidin. Sidin dapat dari guru. Nah, jadi hasil sederhana, ilmu tu dipariksa dulu kaya hadis jua. Mun hadisnya hadis kada dipadahakannya hadis, hadang dulu. Nah, ilmu pang sama. Jadi ulumun, ilmunya harus bujur. Bujur tu kaya apa? Dapat dari guru. Guru tu dapat dari guru, guru dapat dari guru. Oleh karena itu as-sanad minad din. Sanad itu termasuk kewajiban agama. Insya Allah malam Jumahat kena kita bemi'raj. Cuma kada pakai burak. Bah, munnya burak dikirim ke Masjid Raya sini, betunggangan tunggal ikungan. Amunnya ke langit bisa jua, ke mana kah bukahnya. Dan insya Allah kalau kadada uzur, kadada halangan, Habib Syekh Solo akan datang membawa syair puji-pujian. Yang ulun maksud adalah bila handak datang Jumahat kena, makan badahulu. Itu maksudnya. Kalu ai telawasi, ulun babacaan kitab. Sidin misalnya, nya kami kena bapanderan ya, bila sidin handak badahulu, ulun badudi. Bila jar sidin ulun badahulu, sidin badudi. Nah, bilanya jar ulun kena, pian aja. Terserah nang badua ni ja. Pokoknya bakijipan mata, iya sudah. Nah, ringkas kata mungkin talambat bulik. Insya Allah jua kena bamakanan. Cuma kan mun maharap makanan busiah kada cukup. Nang luput ni nang kada kana. Ya Allah, nya bila kada kana, luput. Kemungkinan ya anggap aja kita hitung balambat waktu jam 10 itu nah. Nah, nasi dibagi makan dulu atau makan di rumah dulu, gancang-gancang. Cagar lawas lawan bilanya urang asik ngalih maampihi. Lawan pikir-pikir aja ikam, nyaman ikam pada nang tukang bawakan syair. Ikam nang nyanda. Sampai tuntung sidin makan. Insya Allah pulang kena ujar diundang seluruh rombongan maulid. Semua datangan. Jadi terbang tuh berapa ratus ya. Itu kan rencananya kayak itu ya. Nah, Datang kena buhan jamaah disambut lawan tarbang. Jadi pian basangu perisai. Kalu tawakakan urang terbang. Nah, itu. Bemi'raj. Nah, acaranya kada usah banyak pikir pian. Giringi, kada usah umpat bapandir. Jangan lawas-lawas guru ai jar. Aku gin kada handak lawas. Maulah. Ikam nyaman mausul, imbahnya mausul kena parak isya keluar berokok aku pang. Nah, ada. Ada nang makan bedulu kena tuh. Bisa ada salah pokok kita santai aja. Nang penting muji Rasulullah. Karena puncak dari kemuliaan baginda Rasul di antaranya hanya satu Rasul, yaitu Nabi kita yang melihat zat Allah di alam jaga dengan roh dan jasad. Tak ada nabi selain beliau. Ini orang besar, harus dibesarkan. Ini orang agung, harus diagungkan. Ini orang mulia, harus dimuliakan. Mun sawat kada memuliakan dan kada membesarakan, berarti kada mengakui kebesaran dan kemuliaan Nabi Muhammad. Apalagi menganggap manusia biasa. Rasulullah tu manusia biasa, behidung bemata. Bujur ai. Bujur ai. Hajarul Aswad tu batu, tapi lain pada batu biasa. Batu, batu, lain, lain. Itu diciumi urang. Batu dari surga lain. Bahannya gin diteliti, kadada bahannya tu di dunia. Oleh nang pambatuan. Kadada, ditelaahnya sudah, intinya bahannya ni kadada daripada dunia. Nah, jelas dari surga. Mencium Hajarul Aswad kada gegampangan. Lain, lain. Ini kertas tulisi Quran, bebentuk Quran. Jadi mulia kertas ini. Kenapa? Karena Quran mulia. Ngaran Quranil Azim. Nah, ini maandak, maaf. Katiak tu bebau. Quran dikapit di sini. Ya Allah. Ya nang bilanya takajut talapas. Kipai. Oh, mata jajak kau pulang. Urang bahari nah, Quran nah, diangkut, dianggung, kaya ini. Ayo, kenapa ini urang mulia, ini urang besar, ngaran gin Quranil Azim. Nah, Quran diandak diancak sepeda di bawah sini. Ninjak sepeda nah, bakantut tah pulang. Sadang katulahan lawan Quran. Quran kada gegampangan. Quran meinggani bakas mangaji lawan kaset film dulu. Katulahan. Baapa meinggani Quran lawan kaset blue? Blue itu apa gerang? Film anu lo? Film unyil, unyil. Unyil, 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 unyil. Nah, jadi amun kaya kita nih, jar dalam kitab Melayu nih, ser, beudu rukunnya 13, caranya kaya ini, kaya ini, sudah ai. Di mana dalilnya? Kada usah umpat guru. Fikih ngarannya ibadat dan boleh betaklid. Han. Kalau handak alim lagi, cari dalilnya, ngaji dulu kitab ilmu alat. Karena Quran itu untung-untung bebaris, bujuran. Pemulaan Quran itu bebaris kada, behurup ka, betitik kada. Ayo bayangakan. Fayaqulu, pa-nya kada batitik, ya-nya kada batitik, qaf-nya kada batitik. Hurup wara. Iya. Nang sing gondrongan rambut Quran nih, bebaris, betitik, itu ja ada nang kada bisa membaca. Apalagi jaka asalnya sama sekali betitik kada, bebaris kada, ya jar pian nah. Fayuqilu. Pa, pa, pa. Paksa mangaji alat dulu. Handak membarisi nang ini. Kada kawa bahapal tajwid aja. Ini Qurannya dibarisi pulang. Apalagi sudah betitik pulang. Kan? Gara-gara itu terjebak kita. Lalu memaham Quran sorangan. Wah, ini terjemahnya ada pulang. Lalu wani memaham Quran seronganan, padahal seandainya dipikir dan ditelaah, Quran itu ditempuh harus melewati ilmu alat yang sangat banyak. Terjemah Al-Quran, tafsir Al-Quran, kada semudah yang dibayangkan. Bangat. Kiranya sako nyaman sako memaham Quran. Nah, ulumun satu ilmu. Wa a'malun hanyar ibadat nang sahih. Napa lagi sudah? Hah? Napa lagi? Yuk. Kita sembahyang berjamaah tu amal nang sahih. Imbahnya salam, bewirid, amal yang sahih. Padahal masing-masing disuruh bewirid, cuma nang datang ni ada nang kada bisa. Ayo. Nang sudah dipimpinakan ni ja luput. Ya Latifu ya Wafi ya Kafifu ya Kafi ya Jafifunya apa-apa lagi. Nang dipimpinakan ni sudah luput, apalagi seronganan masing-masing. Seronganan nang memimpinakan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wirid. Ada ja nang di belakang. La ilaha illallah. Hanya tu di mana bulih himatnya? Masih untung luput jua pang. Bangat lagi nang la ilaha illallah. Kan ada nang bewirid kaya itu. Ya. Ya Hafizu ya Syafi, ya Syafi ya kambing. Ayo. Itu dipimpinakan. Iya, ulun tu telinga ulun mendangar saronan takipik-kipik ada jua pang. Hayya 'alas shalah, ujar siapa? Bilal. Jadi nang di higa ulun ni menjawab, la haula wala. Bediam ai ulun. Oh, ni kiraat hanyar nih. Han. La haula wala. Kan lagi jalan, ada kena bila singgah anu sembahyang di masigit ka di mana. Ada lagi orang duduk umpat. Hayya 'alas shalah, jar nang si Bilal. Jadi inya, la haula wala. Nah, julun ini. Hah, ayo. Jadi ilmu dadangaran ni mau. Ilmu dadangaran. Sudah kalau kukisahakan ilmu dadangaran tu sasat menyasatakan. Sudahlah, hati-hati mun mendangar aja bisa luput. Malam Sanayan, pengantin kan. Biasanya kalo membukai lawan napa? Hadiah nang dibari urang lah. Kotak lah. Bakul lah. Napa-napa ai. Mintuha di sebelah kamar mahintipakan. Tapi kada malihat, talinga aja nang diandak di tawing mintu nah. Jadi ujar nang laki, "Yang, buka pang." Jadi jar mintuha lawan nang bini nih, "Yang, yang, yang, pina mulai sudah." Jadi jar nang bini, "Ganii ulun mambuka." Jadi jar nang laki, "Bagamat, Yang ai." Nah, jar mintuha, "Mamuharai ini sudah." Jadi jar nang bini, "Yang, pina tabuka sudah." Nah, jar mintuha, "Bapapaculan sudah nih." Ujar nang laki, "Tikin pang." "Kayapa?" Ujar nang bini, "Bagamat." Jadi jar nang laki, "Sambil dibilak." Ujar nang bini, bagana. Anu, ulun mancuba nah mambilakakan. Bagana jar nang laki. Kada lawas ujar nang bini, nah badarah. Uma mintuha di higa kamar, masya Allah. Mudahan anakku salamat. Mudahan anakku salamat. Mudahan kadada napa-napa. Badarah sudah. Ya. Jadi jar nang bini, kayapa tadi rasanya? Anu, kukucik pang dulu lah. Nyaman jar nang laki rasanya. Manis. Dah ai, keluar nang laki. Baimbai lawan mintuha bini keluar, kada tahan jua lagi nih. Babaya di muhara lawang, nang minantu ni nih baucap, nyaman banar, Ma ai. Nyaman banar. Pian handak kah? Bungulnya ja mintuha. Dikira mintuha main, sakalinya di dalam kamar membuka durian. Nya kan hadiah-hadiah urang tu rupanya ada nang mambari durian. Jadi jar nang laki, buka am. Pandangar mintuha buka nitu. Kada handak. Durian nih dibuka. Nah, jadi jar nang bini, bagamat. Nah, tabuka dah jar nang laki. Rupanya balah jua kalo sudah. Jadi jar nang bini, bilak, bilak. Nah, bujur kalo. Bujur kalo. Nyaman lah jar nang bini. Kukucik ai dulu jar nang laki. Bujur kalo. Dikuciknya oleh nang laki, hanyar dikucupnya. Ni durian, durian. Ikam ni dasar mesum otak. Rupanya waktu mambilak tadi tu tagancangi, badarah tangan bini. Ah, badarah jar nang bini. Dikira mintuha, pacah bujang. Wajar imbah kaluar, batamu lawan mintuha. Nyaman banar, Ma ai. Pian handak kah, jarnya? Bujur lah. Nah, yaitu ilmu dadangaran ni manyasatakan. Mintuha di higa kamar ja mandangar mintu, kira urang baulah anak, sakalinya urang buka durian. Nah, apa tia? Jadi kada kawa ilmu dadangaran, bunyi asal gayat, asal gayat. Wa tuballighuna biha aqsal ghayat. Kaitu kalo salawatnya. Allahumma shalli ala sayyidina shalatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat. Nang ini dadangaran, wa tuballighuna asal gayat. Maka jadi pamimpin salawat ni nih, si asal gayat nih. Akhirnya, iya nang tuan rumah langsung, nah, manapak tawing, stop maca salawat, jar sidin. Singgung unda, unda manyambelih babismillah, bungul ai, jar sidin. Kada asal gayat pang. Nah, jadi dadangaran ni, iya nang la haula wala tadi. Paling nitu kena dibawa bulik kesah tu. Sah durian. Kada kawa ikam mun dadangarannya, mun balum malihat salah paham gin. Bujuran tu, mandangar aja balum tentu bujur. Amalan turuti nang bujur. Wa tathirun lil bal min radzailil khilal. Dan nang katiga, mambarasihi hati dari sifat-sifat nang kada bagus, yaitu seperti sombong, seperti engken. Sombong. Nah. Lawan engken. Wa tahliyatuhu bikulli khuluqin hamidin wa wasfin sadidin. Dan diisii, dibungasi, dipakai dengan akhlak-akhlak nang terpuji, seperti tawadu, seperti pemurah. Ma'a infaqil awqat fi anwa'it ta'at, beserta menggunakan waktu yang ada ini diisi dengan macam-macam hobi ibadah. Ada nang hobinya Quran, ada hobinya jikir, ada hobinya salawat. Isinya seberataan menuju kepada Allah. Babila menggawinya? Babila kosong. Kosong babila. Dan selalu mengosong-ngosongakan waktu, bukan selalu menambah-nambah haur waktu. Kenapa? Karena mun dihaur-haur tarus waktu, jaka kawa bagawi ni samalaman sasiangan. Mun handak bagawi, bagawi tarus ai. Isukan bagawi, bulik sore gin, model menyangit. Kasungsungan sore nya. Jaka kawa matahari itu ditungkatinya. Saking handak bacari tarus. Haur bacari ja, babila baibadat. Nah, baibadat ni babila harus dicari waktu. Bila kada dicari, kada ada bisi waktu. Ini orang-orang bahari tengah malam bangun, buka ke langgar, sembahyang dua rakaat, dua rakaat salam, dua rakaat salam, dua rakaat salam. Ada lagi ibadatnya basadakah, ada lagi ibadatnya sembahyang tengah malam, ada ibadatnya pulang istighfar, ada macam-macam ibadat. Isinya waktunya baibadat aja. Baibadat aja. Bahari lah, kawa ai. Wahini pinanya tuntutan dunia kada kawa lagi dihindari. Dunia menuntut, dunia membudaki kita. Kaparluan dunia membuat kita sibuk. Akhirnya waktu tabanyak sagan mencari dunia untuk kebutuhan hidup. Sedangkan baamal kada tapi ada waktu lagi. Handak membaca Quran, datang telepon. Ayo. Pian di mana? Eh, ke sini, tanda tangan nih. Ini perlu tanda tangan. Nah, kalapas. Nah. Ada orang bahari, nah, ayo sudah bacari dunia 11 bulan, bacari akhirat sebulanan, ya bulan Ramadan. Barang mintu lagi. Di bulan Ramadan pulang, rami bacari dunia maginnya. Jaka kawa hari raya tu ditunda. Bukan karena jago puasa. Wah, situ harat banar itu, ya. Hari raya ditundanya. Pemuasa banar kada. Payu bejualan. Madai handak menunda hari raya. Jakanya kada payu, kada harapan nah. Maka bulan puasa ni pinanya apa aja dijual payu. Yo, apa aja, karena orang lapar. Nang kada tapi nyaman tu wadai, pamulaan malihat itu nah asa kapingin. Pak imbah babuka sudah. Imbah makan kurma, minum kopi. Kada kapingin, kapingin lagi makan. Kenapa? Itu pang nafsu. Babuka puasa lah, kopi, setruk, es jeruk. Nah, macam-macam banyu dingin, banyu panas, no. 15 buting banyu. Anu nafsu haus. Pang babunyi sirene nih, sirene Masjid Raya nih. Ya kalau kada pemadam nih nang babunyi. Dah, minum, bah, sudah setengah cangkir, mangga. Kawa lagi mahabisakan nang es jeruk, anu, kopi, setruk, banyu dingin, kawa lagi. Itu pang nafsu. Handak tinggi, kemampuan kada kawa. Iya kalo? Iya kan? Nah, anu, katinggian anu, katinggian kainginan. Nah, katinggian kainginan, kamampuan la haula wala. Nah, jadi maka dari karena itu jangan liwati keinginan dari kemampuan. Nah, jangan. Ya Allah, mun kawa ikam sakali dua ja ka situ ja. Ini kada ditangkir lawan pensil. Kenapa jadi mati guru mic-nya jar? Ainya makhluk itu wayah-wayah hidup, wayah-wayah mati. Mun hidup tarus tuh Tuhan. Kami di luar kada mendangar. Inya kada mendangar. Betakun lo nang parak. Nang parak ni kada mengisahakan jua. Arasi tarus ya Allah. Sudah duduk di la haula wala quwata. Himat. Macam-macam. Akhlak diisi.